Agent 5-0! Napalabas, ada nasarakan na bangkay ti maysa lalaki. Biktima da ito'y ti panag-hold up. Nagisayangkat met da Leonardo Falcon iti investigasyon. Iso na naka-red alert dagiti pulis. Kabayatan na naglako met da donato iti droga. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 5-0! Mapagtalkan ko di dagiti ibagbagam, Tina. Wen, boss. Barkadak dagiti ibagbagak. Agna na udda iti squatters area. Ala, sigati makamo. Boss, idi pa'y kumaan na panunot mo ti kastoy. Panagkunak. Dakdakkel ti maganan siya tayo iti dayto a klase ti pangganan. Nakatutok aklanganin iti panag-hold up tayo. Hanggang sa nabali, agkadua ti grupo. Dagiti daduma, agtuloy ti panag-hold up da. Boss. Dagiti met daduma kakadua. Agila ko damat iti siya bo. Boss, at dagayam good news ko. Anya da ita? Sinok nalak dyan nag-applyak at trabaho. Kat nakastrakak. Masaya to kasta. Kat kano ka mangrugi iti trabaho mi iti balay ni Doña Paz. Inton bigat matlaan, boss. Ala, lalayngin mo ron ti panagnawit mo jay. Adalam anaimbag titigtig na dagiti tao tapno nalaka tayo lang agtakaw. Areglado, boss. Aramidak ti amin para iti balig iti grupo. Sigurado ka kabaalam ti trabaho dito'y balay ko? Wan, ma'am. Nairwama kun iti nadadagsan at trabaho. Nasayaat nga ron no kasta. Napintas ka, Tina. Kaya't ka nga alaan ko as sales lady iti department store ko. Nga mas pinilim ti agtrabaho diti balay. Madam, kastay na kunakon. Kilaang agtrabaho iti balay ti amok nga ramidan. Nagagatak, kun nalaingak naglinis. Ala, naibagamatan kan ka ti mayordoma nagiti rumbang nga ramidam. Wan, madam. Kat agyamanak iti panangawat yu kanyak. Kas may sakadag iti babao ninyo. Apag iso ngamin ti isasarak mo, iha. Kapampanaw laang tay maysa ababaunan. Gaputas si imorotan iti asawa na ijay po. Nag-asatak nga rod no kasta, madam. Ala, ada pa na kita. Feel at home. Di ka agbabain, ha? Ado ti makad iti ref. Lumabisin ka, mangan ka lang. Open, ti makan ditoy. Agyamanak, madam. Naano sa kadagiti babaunan. Adayo a lugar ti ayan dagiti kakabagyak. Kaadwan ka nakwada. Pasig, nga da iti balasiw taawa. Iso akasla, kapamilyak matan dagiti babaunan ditoy. Kasta ka di, madam. Uwan, waray barbaro ka. Itad ko tinananaya panagtalag. Agyamanak, madam. Okay, panawan ka pa'y. Kumusta ti panagtrabahom iti balay ni Doña Paz? Mayat, mat. Amam, saan lagayam amay may sa tinegosyo na? At dapay restaurant na iti sentro ti ili. Baknang nga rod talaga? Talaga? Ngamin, agkakangina nga alikaman ti makita iti balay na. Anya? Inton sumaruno, agindadalusak to iti silid ni Doña Paz. Okay. Lalaingam ti agpamarang, Tina. Amangan no, adda makadlawkan ka. Saan aparikot dayta? Adalak anaimbag ti amin. Ipakaamok to kada kayo. No anya nga aldaw kan oras ti panagtakaw tayo. Sige, Tina. Okay. Kumusta mo't na iti panaglakoy iti droga? Ayos mo ta. Adon dagiti suki tayo nga estudyante. Kinapudno na. Agkurangan ti supply tayo iti droga. Kasta ka di? Wen.
Urayon milaangan tigaw signal ni boss. Tapno agala kami manan iti stocks. Saan ka pailaang ama tulungan iti pagnam, Sara? Amumat ama kumikumak iti balay ni Doña Paz. Wan, saan na parikot ba ita? Magagaran launa yan ni boss abumak na. Agur urnong tayo laang iti dakkel agatad para iti grupo. Kalpasan day ta. Big time tayon ton. Dayta mati kayat ko ama pasamak. O sige, agsubli akon iti balay ti amok, Sara. Pimanaw lang amin. Iso apim masyarak mat dito'y hideout. Sige, sarong karan kantuman iti mansyon. At dalatakan ka dayta Ala, saan akon ngagbayag? Pakibagam tulaangan kin ni boss apim masyarak, ha? Wen, Tina. Tina, di ka batan matimtimag. Ha? Madam, naglawagayam to'y siladyo. Itala ang makastrakak iti kasto'y aklase ti silid. Kasta ka di. Wan, madam. Ina, agkakaiwara dagiti napapatag-abanag dito'y silid na. Ala, irwar mo dagiti basurak dito'y silid. Kalpasan na, tulungam ni Pedro iji hardin. Sibukan nyo dagiti masetas. Wan, madam. Ala, tairwar kon dagiti basura yo. Dagiti lalaki ang nakatakder iti abay ti poste ti kuryente. Pagduado ang titigtig na ita. Adda imasidag kadakwada atong boy. Kat adda inyawat da. Dagdawan ang pain. Droga laki ti tinyawat dagiti lalaki ti tumboy. Pimanawan ti tumboy. Sir. Jen, surutan ta dagiti dua lalaki ti dayaban da. Pusher laki ti dagita. Nasipotak ti naramid da. Sige, sir. Ala, umay kan. Ayam dagiti kakaduam. Apa nga wanda dito hideout, ha? Boss, kasangay ti may sa akadwa tayo. Napada na ginom iti arak e Jeruar. Apa yasan tangay bagbaga ka na ngay. Jakman mo, boss. No apay asanda nga imbagakan ka. Saan na bale? Oh, kwartam. Ha? Apay day ta kwarta, boss. Bonus mo. Ha? Gapota, nagagat. Kung mapangnam naman kayo akakadwa. Ikang kayo tigong na. Ala, awata mon. Agyamanak, boss. Sara. Ne. Apay nga matmatanak iti kasta, boss. Magpintas ka matgayam. Ha? Apagiso, dua talang dito hideout. Ne, boss. Anya pampanunutan yung aramidan. Sagamot, relax. Pumay ka, itisilid ko. Boss. Napartak kayo. Isordi yung... Saan ka napartak? Nakainumang lang. Amok, nagitibagbagak. Sige, boss. Adda pa'y aramidan. Oops, mabit lang, Sara. Kasarsarita ka pa'y lang. Tal-tal likodan nakit din. Boss. Sabali ngamin ti pampanunutan yung aramidan. Mabibita lang. Ikari, parang sakin ka itikas taunay. Ditakan, boss. Mabit lang, Sara. Pakipot. Hanggang bumigay kan tumutlaang, Sara. Madam, iso ni Sara, kasinsin ko. Naggapo pa iti probinsyami. Madam,
Naimbag nga orasyo. Kastamat kan ka iha. Naimbag man ta nakapasyar ka. Kuwang amin, madam. Agsapsapulak iti trabaho. Iso ang nagluwasak ditoy. Ni insantina ti inawagak apagkamangan. Ta, iso laang ti kabagyak ditoy. Kasta ka di. Madam, agpatulong kami kumaiti kasinsin ko kada kayo. Ala, total, adda ka matla dito yan. Agtrabaho kan dito'y, kadwam ti kasinsin mo. Ay na! Ay, agyamanak, madam! Ay, siyak lang amin tinamnamaan dagiti kakabsat ko. Agad-adal da pa'y lang amin. Ay na, madam! Ulitak tagyaman! Kastoy nga oras, nakaturogan dagiti babaunan. Tilaangan gwardya itigay tinakariing. Yung nalakalaan nga lilawan. Ado ti matakaw tayo dito balay ni Doña Paz. Wan, agtalaglaunay kanyak ni Doña Paz. Gapo iti kinasaya at ni pakpakitakan kwa na. Anya nga rin ti plano? Dumngag katay bagak. Kalpasan na, awagan ta ni boss, kat iso ti makaam mo kadagiti kakadwa. Amuyo ti aramidin nyo, na planon ti amin. Nagasagana mo tilugan a pangikargaan kadagiti matakaw tayo iti mansyon. Wine boss! Idun Rabi, urayan tayo ti awag dati na kansara. Kalpasan na, sarkan tayo ti balay. Wine boss! Ala, isagana yon ti bagbagiyo. Napatag da ito'y apag na tayo. Basit laangan nga oras ti orayan tayo. Sige, siya kun ti makaam mo iti kwartya. Intun kaimasan ti turog dagiti babaunan. Kan kastamatan kin ni Doña Paz. Ilokat ta tiri daw. Tapno makaunag dagiti kakadwata. Okay. Ala, aginda dalos ta dito yung mansyon. Ipakita ta iti amo ta anagagat kan mapagtalkan talaunay a babaunan. Boss, kita'y tayo pa lang dito eh. Awan mo't lang ang tawag dati na kansara. Basta guray tayo lang. Agtalinad tayo dito ilugan. Niti na tayo mawawag. Agsaga na kayon. Sungbatag ti awag na. Nakatalikod ti kwartya. Pasensya kan. Aramidak laang ti trabaho. Isaganak ti imo ko apag bagkong ko kan kwan. Rabin. Anya tararamidin dito, Sara. Iguyod ko na ilumang ti bangkay na iti kamasitasan. Hala, lukatan ti Volt. Panusan patayin ka? Aba pangasiyo, didak patayon. Siguro na lukatan. Ti Volt na nakaidulinan ti kwartam. Naginad ka lagi. Dinayam! Ay sa! Sige, lakan ti Volt. Madam, meron nyo ka di dagitag tatakaw? Saan? Pasig da nakabot na iti. Maluhag katad ti kwarta tinatakaw da, madam. 15 million pesos tilidaon ti Volt. Saan naday ta tinapukaw? Karaman na iti alahas kan napapatagabanag iti balay ko. Madam, imbestigaran mi anay bagda ti akaso. Naulpit na kitag tatakaw. Tapinatay da ti gwardya. Sir. Pakaamwan da kayon to. Noan niya dagiti maalami alid. Wino development investigasyon, madam. Magnamnamahag. Asapay lang ko matamatiliw dagiti agtatakaw. Iti kabitan apanawan, sir. Aramidin mi ti amin, madam. Na-record men ti statement yo.
iti police blotter. Ulitek madam, aramiden mi ti amin, para ti daytoy agkaso. Anya ti aramiden ni Leonardo iti dayta kaso. Gagayam di uliwan adenggan, ti tuloy ti serye tayo ita alawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.